Les obus découpaient la nuit comme des chiens enragés. Les murs crachaient leur poussière sur les corps allongés. Y'avait plus d'école, plus d'avenir, plus de demain. Juste des mères qui serraient des photos dans leurs mains. Son quartier sentait la poudre, le sang et l'essence. Les discours des généraux, les cercueils et l'absence. Alors il s'est barré, sans drapeau, sans miracle, avec la peur collée au bide comme un animal. Sa mère a dit va-t'en, la gorge pleine de gravats, parce qu'elle savait très bien qu'ici il ne survivrait pas. Il a traversé des pays où personne connaissait son nom, dormi dans des hangars, des fossés, des camions, bouffé quand il pouvait, crevé quand il pouvait pas. Des types vendent des gosses pour quelques billets sales. Vu des corps dans la mer, des prières dans le vide. Des passeurs comptaient du fric pendant que des familles coulent vite. Mais l'espoir, c'est une saloperie tenace, même quand le monde te marche dessus avec ses grosses godasses. Il voulait juste vivre, putain, juste vivre. Trouver un boulot, un lit, une raison de sourire. Mais certains bâtards voient une menace dans un visage et transportent leur haine comme d'autres un héritage. Quand il est arrivé ici, y avait du froid, des papiers, des regards qui te jugent avant même de te parler. Des types qui lui demandaient d'où venait son accent, comme si ça résumait la totalité d'un être humain. Il bossait dans l'ombre, levait des charges, fermait les yeux, pendant que d'autres parlaient de lui sans jamais l'avoir vu. Chaque mois il envoyait de l'argent au pays, pour sa sœur, pour sa mère, pour ceux que la guerre poursuit. Il apprenait les mots, les codes, les habitudes, essayait de faire sa place dans cette foutue multitude. Puis il y avait toujours les mêmes gueules au comptoir, les rois du vide, les empereurs du crachat et du regard noir. Ceux qui parlent de la France comme d'une propriété privée, alors qu'ils ont jamais construit autre chose que leur médiocrité. Ils voulaient juste vivre, putain, juste vivre. Trouver un boulot, un lit, une raison de sourire. Mais certains bâtards voient une menace dans un visage et transportent leur haine comme d'autres un héritage. Le soir où c'est arrivé, la ville était normale, les terrasses, les bagnoles, les lumières commerciales. Puis un connard plein de haine a croisé sa route, le genre qui vomit sa rage dès qu'il ouvre la bouche. D'abord des insultes, les classiques, toujours les mêmes, celles qui sentent la cave humide et les idées malsaines. Mais ce soir-là, personne n'a freiné la chute, parce que la haine adore quand la foule écoute un coup, puis deux, puis la folie qui déborde, comme si l'autre avait le droit de jouer au juge et au bourreau. Le trottoir a bouffé son sang sous les néons blafards, pendant que les salauds découvraient trop tard qu'un homme reste un homme, peu importe son passeport, et qu'une vie arrachée laisse toujours le même goût de mort. Il avait survécu aux bombes, aux milices, aux décombres, à la mer noire qui engloutit les rêves dans son ombre. Pour finir là, comme un fait divers de plus, tué par la haine minable d'un type qui n'avait plus d'excuses. Les lendemains, les experts sont venus parler à la télé de contexte, de tension, d'identité, de sécurité. Mais sa mère n'a entendu qu'une seule chose, le silence. Celui qui reste quand un téléphone sonne et qu'on t'annonce que ton fils ne rentrera jamais. Et quelque part dans un tiroir, un permis de travail, une photo froissée et quelques euros envoyés au pays, attendent encore quelqu'un qui ne reviendra plus.